الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Хаттар: цхьа йиша ю Францехь доьшуш. ТӀаккха 8 даьлча 15 даллалц колледжехь ю боху. الله المستعان. Ламаз юкъадита дезаш хуьлу боху, уьш доькхуш дича къобал хир дуй цунна? Цигахь хьиджаб ца лелайта. Доьшуш цӀахьара гӀоле дуй цунна? إنا لله وإنا إليه راجعون, вай хьолан, и ца аьлча кхин ала хӀун ду? 8 даьлча 15 даллалц бусулба йоӀ муха лелар ю керстанахана юккъахь доьшуш ша бохуш? وقرن في بيوتكن ма боху АллахӀ Дала. Шайн хӀусамашкахь совца боху АллахӀ Дала зударшка. وقرن في بيوتكن, шайн хӀусамашкахь совца. ТӀаккха зударшна уггар гӀоле дерг шайн хӀусамашкахь совцар ду-кх. АллахӀ Дала царна билгалбаьккхина некъ и бу. Къаьстина керстанахана юккъахь уьш хилча, хьала а вахьа а шайн чохь совца беза. Боьрша наха царна дӀа а ийруш, дешар, и цхьа а цунна пайда бахьар долуш хӀума дац. ТӀаккха ламаз дитар. Ламаз дитар ца хуьлу цигахь. Аьлча ламаз дитар хуьлу цигахь боху. Ламаз бусулба стага муха дуьтур ду, бусулба ву ша бохуш волчу стага муха дуьтур ду, цунах муха кхета веза ламаз дуьту бохуш дерг? Дешар хьалха муха доккхур ду ламазал? Бусулба дин цхьа рукн йолуш йолу ламазал дешар хьалха муха доккхур ду? И ламаз дитича стаг керста хуьлуш хилча, дуьненан хӀума хьалха а даьккхина, бусулба дин дӀа муха тосур ду стаг? العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر, ма боху АллахӀ Дала. Вайний царний юккъахь йолу башхалла. Иза ламаз ду, и ламаз дитича керстаналла дина, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ламаз дитича керстаналла дина, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. بين الرجل والكفر ترك الصلاة. Стаганий керстаналлий юккъахь ламаз дитар ду. И ламаз дича керстаналле чу вуьгуш ву стаг. Ткъа къематдийнахь аьлча, жоьжахати чохь болчу нахе, шу хӀокху жоьжахати кхачар бахьана хӀун ду? ما سلككم في سقر؟ Сакъар олучу хӀокху жоьжахати шу чохь хилар, мича хӀумано шу кху чу дахкийна аьлча, жоьжахати чохь болчу наха хӀун жоп лур ду хаьий шуна? لم نك من المصلين. Дуьнен чохь долчу хенахь ламаз дечарах дацара тхо. Ткъа АллахӀан хьалха дуьххьара хьесап дийр долуш хӀуманах ду иза. Ламаз. Ламаз ахь хӀунда дитира аьлча, колледжехь доьшуш йиша ца хуьлура сан аьлла жоп лур ду цо АллахӀан. Я и доцург муьлхха а кхин бахьана, кхин ламазаш дуьтуш болчу наха, балхахь вара со, доьшуш вара со, кхечанхьа вара со бохуша, и бахьанаш, и жоп лур ду цо АллахӀан хьалха. И жоп шен тептар тӀехь дӀаяздина карийча, ша и дитина долу ламазаш тептар тӀехь гича, ма вон хьал хир ду-кх цунна. Ма сатуьйсур ду-кх цо ша дина даларх ша и ламаз бохуш. Хьо дуьнен чу юхаван ма сатуьйсур ду-кх и ламаз дархьама, амма сатийсамо цхьа а пайда бахьар болуш дем дац иза. И де тӀекхаьччул тӀаьхьа сатийсар, дохковелар тӀаьхьа хир долуш ду-кх. Цундела хьо дуьнен чохь дохко а яьлла, шен оцу дешарера дӀаялар гӀоле ду аьлча, дӀаяла езаш ю иза-м цигара. Иштта хьал цигахь делахь, хьиджаб ца лелайойту, Аллаху акбар. Дуьненан хӀума хьалха муха доккхур ду хьиджабал? ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى, ма боху АллахӀ Дала. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Хьалха, бусулба дин дале хьалха, керстанех зударш шайн хазаллаш гучуйохуш ма-хиллара, шайн хазаллаш гучу ма яха, боху АллахӀ Дала. Уьш санна кеч ма ло, боху АллахӀ Дала. Ткъа Ӏелим наха хӀун аьлла хаьий шуна уьш? И керстанех зударий муха кечлуш хилла хаьий шуна? Тахана вай хаза гӀиллакхехь кечло бохуш, цхьа хьиджаб доцуш, доцахь корта хьарчийна, Ну, ОМОНовский йовлакх санна цхьа корта хӀоьттина, цхьа йовлакх, цхьа бахьана хуьлу. ТӀаккха хьалхахь кӀуж хуьлу гуш, чет хуьлу гуш, еха елахь а и хӀуманаш тӀеюхна. Иштта и хӀуманаш хилла-кх цара лелош ерг керста наха. ХӀан-хӀа, боху АллахӀа, иштта ма лела, боху АллахӀа, дӀахьулло боху полностью. ТӀаккха Муджахида хӀун аьлла хаьий шуна цу тафсирехь? كانت المرأة تخرج تمشي بين الرجال، فذلك تبرج الجاهلية. Хьалха бусулба дин дале хьалха керстанехан зударий къонахашна юккъе ара а йолий, тегаршна юккъе ара а йолий, йолалой лелара иза. Иза ду-кх АллахӀ Дала аьлларг цигахь зударий, хьалха дин дале хьалха хилла болу зударех тера ма ло, уьш санна кеч ма ло бохуш дерг. Ткъа царна юккъе вахьа а хиъна, муха доьшур ду цигахь? Цундела хьиджаб лелор АллахӀа цунна тӀедиллина, фарз дина тӀедиллина. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш ца лелош болчеран хьал билгалдаьккхина вайна. Шина тобанах цхьа тоба ю аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гина а яц и ши тоба. Царах цхьаъ хьахийна цо. Зударий бу шайна тӀедухна духар долуш ю вай, духар дан а доцуш. Аьлча тӀекхоьллина, тӀекхиссина хӀуманаш ю, чекх са гуш ялахь, Ӏаврат хьулдеш яц уьш, я чекх са гуш ю уьш. Уьш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн болар сетта а сетташ, эмкал баккъаш санна кортош а дина, кураш, прическаш, ца прическаш тахана къаьхьа де ду-кх цара. Царна ялсамане хьожа а кхетар яц боху. Царна ялсамане хьожа а кхетар яц боху. Ткъа бусулба стаг ахь дӀахаьттича, массо а ялсамане ваха лууш ву, жоьжахатех кӀелхьарвала лууш ву. Цундела ойла а йина, АллахӀе верза веза, АллахӀе тоба дан деза цо. ТӀаккха шен хьиджаб тӀеюха а еза. Цхьа ламаз юкъахь дита а ца деза, дешар и болх и бохуш долу и хӀума ламаз юкъахь дитарна бахьана дац иза. ТӀаккха иштта хӀума ду. АллахӀ Дала нийсонан тӀехь нисйойла иза. ТӀаккха АллахӀ нийсонан тӀехь нисдойла вай. الله تعالى أعلى وأحكم.